तो कल हम जीता था, चैंपियन बना। तो आज अभी थोड़ा सा एक्स्ट्रा खाना खाएंगे, थोड़ा पार्टी टाइप खाएंगे। साइकिल में जा रहे हैं। बने रहना, पार्टी कैसे क्या हो देखने के लिए। Tang te wang lu ni ludon ta dam te si be. Aigum ria. Captain peu ne dui ta la re. Bau gu da, aide salad, aide ki, te kam ta la ni. Hello, hello, hello. Malei, malei, bam sedu yellow a yellow lei. Namai ge Yellow House mbau sports kum chang na ze ngkai mengeu nta tat tibe ge champion wang bau. Chunage suibe sam. Cha cha ne nak te pe. Captain pe te pe lia nei chi lei. Suibe kuak tak pau tew ze la lei. Age herang imramme misongga la lei ni. Pie ne la Yellow House. Nzin te zi, nzin te zi bam bau. Chunage tew ze la. Aide, anui gu salad da. Aide anui gu boss. Ram ram ba ngau ai ga penui. Mai ne cha pelung ne ribbon du beba nta be lu bang ro kang le kang le ne. Ngau rang ai da peuri peuri la le kane penui gu na pela mak ram de lei. Te peche peze, te peche peze la lei. Ale le ba lo me. Paku, na, na. Aza anui gu captain pui. Sports ge pa tau sia di za class bam bi ziegene. Namai a gu team bau, a ki ge wang ze. Nangnui tew saka lo lo, pa ne ku bi ziegene anui tew mena wang gu de lei. Zai, pe ki bam pe pe bi ziegene mi sip sam pe su du pe de lei. Lesu pa pe ze sia sia di. Ada anui gu defender pe football ge. Mui mai le siap to ngaro pe. Kum suru pung di tie tie pe di bam pe. Ada anui gu captain che bi pe. Lang pe da de. Ge kangguang bau. Maya pa na gili. Maram du de, pe mak le, kar ne te kam le pe da ni. Ram ze, ram ze la da. Kebak zi lang le chuna, patele du cha kam di le, cha ki di gu de. Yang go. Aige anui gu, nta bro ge, all rounder pui, nta chi lang pui, ding ki lang pui. I bam le. Pa, pa mum di bi ge, hello ge teu, ngaro ya kemik mena dung lu teu che lei. Ada, anui gu manager pui da. Mai ge tak teu be, chai lei ne pa ne manage teu pui de lei de. Za. Ge anui gu psi teu me, kia wang ai mdu tei lia da. Da rang i lang pe. Anui gu secretary da, Zeme Student Union bau gu, Guwahati bau gu secretary da. Aza anui gu advisor. Si sang da, nui du ngau le, lam ge da da, tak tei ba, chei pa la. Ai, rang ya bo, rang ya bo, sing sing de ni tak tei be ni. Nui du ngau ling, ngau la, kelit ze, pang ze, keti ze, kechei ze la lei. Tei mi tei sia da mo nui. Tei da ko nu nu. Mui pang ra ne sam nu dam ngro di klo da. Tei tei di klo da. Rang rang ni rang i mi nge ni. Ni no ko lang bo go ti ge. Che pa pa sang la le ni. Da, Yellow House bau gu YouTuber pe. Active ba ra na mak da. Yellow bau, bau pe zi ta ta ti ko. Rang bau ge gi cham di bi zi ne. Chau hang chai do, hai mena lu ra di gu da. Ko, ko. Ko ne ma ketew ba ha hang di de. Kg kena de na. Chau. Na pak chum ga. Chau. Ngai le. Da bak cha tew le lo me. Thak ki kai di bam chi mak ze. Ama chi di mei sa mei. Nui. Ama chi di mei sa mei. Hang ya, bo ko ra chi ngau ngai de ni. Sala du, ala tak te peche pat sang ya. Pebia pia tak pung ai bu chi ta chi ba. Iche le tak te peche pe ting mi ta tak na ya. Kere, kere. Bro, penya ka mi. Chengka. Rang ya ba tak te te di kelo le tak na ai. Rame, mui ki tai ram ya. Nzei di gung ya. Aya ni gu tak ta. De sara chi, le ra chi. Pren chi be te bolo da, de sala da ni. Chir ta na. Tako, tako la re jam kara. Mai sang da. Manager pui pelung se ready chile, gi cham ka di chile. Ya, ning here bau da. Aya, Yellow House gun sing sing ki du in zin ta da ning. Pecha du pelam tak ta da. Agu me cha ni. Chana, chana lo kenen zo ko. Kebak cha le nzo zo lu pa dai ba pela ma le. Pin heng. Kang me pa dai du. Chi. Da ni ko YouTuber pe. Tang ki ti bam chi mak mak chili ba. Ki chi kena te na. Pe kar ne po li ni. Te chong na, ki ki da dai, te kam dai, ki ki da di ko ni. Pa pa lam le. Aize. Ani ko boss pui te be du dui na pa na, nta be du dui kam na. Ta le ne dui pui. Pui le aize. Ta ka ma kum te pe le, chi ma. Kane pe mum ma hang ko da. Tei pe lang, tei pe lang ko, ke, ke. Pang tit, pang tit. Hai da ze, el mazai lar, lei du lei lang, rai du rai lang. Mazai de tei lang pui. Nim tu tei lu tak ki tei pui. Ze zia di, du ngai ngai di lei ni. Da ze, Yellow House bu gu modeling pui. Fashion show bam ge Yellow House ge zang ne pe zi tew ze, du kai ze du pui de lei da. Fashion show ge. Pani bu du ngai sak. Lily, Lily papa gui di ko. Ala ni ko. Designer pe. Ta de ti blei ne ge sap ze wang ze tau ram tak ramme design te ko. Design te ga ba ne ke bak zi le. Design te niam di ko. Ngai de. Cha, pang. Wah. Pang kuma ga ma te ni ko lo. Ran na ma ke ngau ngau i de. Kebak dum gum zui su si te bo gum de. Kebak kon ra kap ge. Kebak a kebak pi ram lo de, pe ko du pem de ni. Yellow House ga pling dem bo. Hello, hello, hello. Ada Yellow House ga pling te lang bo. Yellow House ge anui du kelang ai la lei bi dege penui geu du chim ta di yellow, yellow bam bau de lei de. Mak ta lei ne yellow pa be du, gi be du. Hei, pa be du, gi be du yellow nia. Ram, ram, rang im ram du pi lo. Yellow House ge pling te lang bo ramme. Yellow House ge pling te lang bo. Yellow house lei, bi ge penui ge du chim ta din zin, zin bam bau ne le. Pa be du yellow, gi be du yellow. Everything yellow. Za nang ni masam dam na tak tokyo, tokyo di mai.